le prendre en photo avant que tu le fasses partir. Voilà. Oui, j'imagine. On dirait que ça a duré très longtemps. Il est épuisé. On va le laisser, il a fait peur. On va l'approcher de l'eau, non? Ouais. Hein? Non, c'est mieux de laisser ici pour qu'il puisse, s'il y a des vagues, ouais, s'il y a des vagues qui viennent. Ouais, je pense que c'est mieux de laisser ici. Hein? On n'a pas de problème, mais seulement il va être fatigué. Ouais, il va être fatigué.